kera amatuka yaiga gokomenta na bari milioni gondo bwate abakenya ang'echi milioni 2 babonete kubwate ebibande omwaka oyo iga boka gose korwa omwaka oyo iga gocha amatuko are bosio nkikiragere kiro kendo nya gwechanda ng'a ebwatire ekibande kia otari kurayoka kegochiko konya gwaka ebibande kutumika bire isikaiga ase chinjira chinyinge egente getanga no kumanyekania aya no mokenya nonye abange bateba ng'a nigo monto gwakanera koba omokenya gosenge ogwakana chipese chinyinge kwenyorera ekibande koba omokenya nabona samangana yechiseme ase bari bagosochi college ona boigo chi university ekibande ni kingencho ekiagera emiroberi neraroro gose ogosirwa ngorororo okonyora bwango kigima gwitira ase ebibande nabo igo okorigi emeremo igente gitangani ometo kuburiwa ae kerokene ae no mokenya okonyora emeremo imense ya Kenya nabo igo chinse chesko baka omokenya nyare gutwara kibande kyao ekingencho ngarero nonye na abakori egasi bari banyumba gose bari bamanyakanete buna na bareri gose house managers erebuya omuntu tware kibande igonye kokonyora omuntu ndewese obwate omuntu kumukorera emeremo gose omusagore bwoyo kumukorera emeremo tabwati kibande ejo teri kogenda nerichiko rense ya Kenya nabo igo kiro omuntu abwati kibande ngotwarare ribaga nabo konyara go participate ase ebinto binde binge unabono sokoena na opinion chao gose gosange kerengere kyao cha serikali nyare kumanya narari oganeire goikerwa nabo igo ngokoere security omaitekero bwate kibande omanyekana tugosebuna ai no mokenya kokobekere ase aronge kibande na keba oseneba nkiri gense ya Kenya yoka ekiagera marange chinsinchiroro okonyora chibwate security gose chibwate amangana yo obobisa obonge amangana yo bokebago abantu bagosagano ekero asekero ono kwanyora ngekero omuntu abwate ekebande ngokoberere rahisi sana konyora oborindi boisaine na boigo of course abange ekibande kyabo bagoke associate na mangana yo wakachikura unabono ase chinga kichiga iye kogero mwancho murigerera ngoire dande wika ase county ya Nyamira ekero bono abasai bali batabwati ebibande banyare ko bakuburiwa banyare kwebwatera ebibande bune enchereyemo yokinia eriogi eria omogusi ase obochori obonene buri bosio buna ekero omoske Dr. Fred Matiang'i agochokoboria ekero kyoburayi bwense basaya bange nikubaboriwe banyare kwebwatera ebibande eriekera motuka yoweka banyare gukinia omubaro bwomogusi ase tebe aiga nigo arenge gukwana chinsemo chiri cha itibo igotoka me ya North Mugirango ase county eyo ya Nyamira ekero bono abari abataneneri bekiombe nabo igo ababwatani bekiombe wikiama kia UPA bono banyarete gukora etaro gochase chinsemecho nabo igokomenta kurikia abantu abange ase kiamekyo korinde abasaye okuboria nokomo banyare kwebwatere kibande egose bibande unenjiremo yokinia eriogiria abo nabo igochinguru chao buna omorikito fatigadi gisemba agotomanya baria batabwati ebibande ande nabo igo chikadi chechikura bakureirwe bayaneke buna ngotwara bare ebibande ebyo buna nakyo enkuba yoka yokoreta amaunchirio y'oburayi ime yense nkobori toro obisi yaito yakerenyo echicheiti baiga abantu begode yaitibo tibaga moko gende kerenyo mubwaterara itiboga mtoto aliyezaliwa mwaka 2009 sai ikifika 2027 atafanya nini? Atapiga kura. Kubwatekana nayo nigo abamenyi be wodi ya itibo bakwaneire obuya bwomuguzi bwenzi komugwatesia omoske Dr. Fred Matiang'i bosio bweganga yaye yokuria ekirogo kyoburayi bwense nonya nekegusi kerikere kiere igikukwana iga baulimba ange bakaura tario mwanchio ebu emiaka bakamutigo kona gochana bosaigo emiaka emenge igo omwanchio twanyoriro ku Matiang'i kagiti atumutarire Matiang'i atenene pati to ya UPA erigago chakanda sema seria na kitaifa etokere nduno mogusi nturaroro erigago chokinga kieria korugusi to gochora abachumbe 13 masienga go ndo bishirita kuneka straight millions ya banda bonse gukwana ekero kegeikaro gyokubarika abantu ase kiama kya UPA be wodi ya itibo bakorawa no chief coordinator kurwase county ya Nyamira John Moriasi nigo
upa basingereire buna ukorikia ababwatani abangasi kiama ikiga nigo kiraje komokonya Matiang'i ekero bagucha Waisaranza erio kubanga serikali igocha ase ward ya Itibo twarenge gukora registration y'abantu baita ase party ya hupa naende bunange nirete sub county ya Ekerenyo. I have a target yoko register a sub county ya Ito all over bwangu iganto enda chiwodi chin okora registration tuachake ile Itibo naende tuchikore chions twa register abantu 42 ena ari baka wanda bachira abakengo igatora abantu 50 chingaki echecho mbakwanira siasa asebagikiria abarai baria batari kugenda amona Matiang'i no muntu bwate track record engiya ase Kenya alisafisa mambo yalikuwa huko education si mnajua Matiang'i safisa Kenya safisa kabisa alisafisa education akasafisa mambo ya security alisafisa kabisa mpaka kutukua na any problem onde ga kiena go sororanga onye mogusio ndo kare gokwana maminja ya Matiang'i to sabira nyasa kwa bere na ndo irane alia abumwa kwanirwe onye no mongina chierusa onye kuangire abangi na magega tole ntasomete na intwe to okomyo kibaka omongina to koroka ntogoro cherusa momanyi atige koira Matiang'i ebichara no yo minto osoro korumate osoro igubu yakpi tigana omurai abagusiba achorire babekire bosyo inko reporter Gatembe kurwas chabisi echiga chomo MC bwe ward ya Itibo ejo chigotoka meye bunge ya North Mugirange County ya Nyamira Mchefatigad Yesemba mwancho murigereria buna aye onyekore omusae kobwate abana bari miaka yokubwatera ebibande irio kwenekia guce gwechorera abarai bari abengencho muno erekia buna abantu bonsi barange nae banyari kubwatera ikibande nabo igo banyari gutena bokongu ana muno ase chinga kicho bochori chinga kicho kwenyorera mubaga chinga kicho gusanga ebirengerero gose asamangana manyakanete buna public participation nabo igo ogokora gose kwenyora miremo yonse ya serikali yetari ya serikali nsemo chinde chonsi nse imbeyense ya Kenya nabwigo nonye isiko ya Kenya konende gukwanira ingane yo nabwigo nigo abamenye ebechinsemo gosebensemo ya Nyankongo iyo gotoka ase ward ya Kitutu Central ime ya Kitutu cha South county ya Kisii na bono nigo banyari tukurubekana litukore goro kubwatekana ane para ere ase chinsemo cyo separa embe ekorwa chinsemo cha Winds Park nabwigo goika anyambera bagukwana anabararia nigo bono banyare kwera buna nigo barigeti oburai obuya anamono korose omo MCA obo omoske Duke Nyarango nabwigo omuyore omujumbe okitutu chache South omoske Anton Kibagende nekero bagoteba pare yo yaberike gutwara emechando ase amatuka mange anamono bono gutanga obasombi nekero barenge sanga no muriketo samienda ase robotio abamenyi bensemo ya Nyankongo eyigotoka ase ward ya Kitutu Central imeye bunge ya Kitutu Chache South imeye county ya Kisii nigo besokia litukolia rero na kwemurunganiria epara ekorwa Winds Park gwekera Nyambera ase batebiro nigo etari gweteka kero imbura ya ture abagambi twabachorete batokonye epara ya Nyankongo Nyambera Winds Park igo yasarikira ase miaka yonsi ere etanitie 5 emaro muchabe kirwa seme asandons ingiji tabekeria se pare bone gekorekana muri ya 1960 gose 1970 kurengana n'abamenyi benseme yo nigo bateba buna obosombe nigo bwabiro bokong anemono ekero embure gotwana nigo egotumeka n'abantu bechingencho ao ngosokiere cham kurwe town abantu banyamira libaba kaende town center ebagwetera gatia basoke Winds Park baende Nyamira igo echam gotwakeani kabere abana be school no bara atato abana bagosome mtisi mbamenyeta separa ya serikali una ndunera tokwanyita byego sokino na matoke kuruma tokwanyita byego no tokuru tokwigire kuro no totimba pareye nongwetaga nongweta ojane pipi njiro moende pipi nigo bagoririe umujumbe amono mo MCA kwena kiabuna barosirie epare iyo iri gokonya asaba sombi
Bona njengora kinyor mo torosarie para. Rosia sencherere ndongeri ya sena fasiere mo torosarie mo gokotire mugamba karoche. Ndi gukwana na abisi yo mujumbe. Nigo banekia epare iyo nigere egatie chipara chiri chibekire ase budget. Ucha korosigwa ase ebungeye na gusaba abananchi gutwara obotwereru. Pale hiyo many other roads chi started kidogo chitara wasibu, but lucky enough these roads have been handed over which is a contractor. Usually when you call a post in Facebook, I highlight all the roads which were last financial year, and that road is among the roads Chilumambia Vector. Some of those roads will be charted or now, for example, Paralia Theory, Embassy. Muso chuma matieko roga nyamakitaro chigenda to construction pada isara matieko na nega so pale ya nyambira na tolo sawa ni chipaito baba need to be patient because in the that yamane contractor so yesterday to kwanta mane contractor como te llega ne para ese njimbo ya giri okiate gra ya that road ila na to wa to but sirena tsawe ta some of these roads, especially county government roads, na chindoje chigo cha toletera liberera. Kuripoti ya egetaseni kiage tembe, Nchensam, Miyenda. Ayo onegati yali omonto gose ayebuno mu Kenya gose ayebuno musaye monto ne bwensi obwate kibande gikoroke no mu Kenya ebyo negati ebirengerero biri obwenete koba kwanyara gotena kema na bwigo kuburia amagendero obunayo kurende nekiro tugendete kurikiria amagendero ase chinsemo na bwigo nonye emirobiri gosemega gegochiko korekana litkerigari rero ryogosira ebyombe buna bono na inde ebyabasaye tutigekera tukana na inde ebinyoro ime amangana ayechistima kwanyara ebinyoro mbiraroro ase chi constituency chonsi ikome na isato ime yorgonga rwagusi kwanyaranga ebinyoro mbiraroro abantu mbara batararora estima ko systema chinguru chestima chitaranyara kubaikera korende korengana norobotiro raiga pro ase bunge ya Kitutu Chache North eyere eyomoske Jafet Nyakundi nigobono litkoregoro anyarete gukora etaro gocha ase tinse mocheri anye yogo toka me yewode ya marani ekirobono anyalete ko tara nomo waziri oteneta mangana yechinguru chestima mangana petroleum omoske opio wandai na boiga negati abarai abande abange koinekia una banyare koigorera umurobere buko bwatoka guseko bekera abamenye ebechinse mecho estima nekirobono nyalete kusangana watari nenchiremo yokogenda gusira na boigo koineki buna amagendero anyalire kokorekana ase chinseme chomulikito Daniel Ontiri agatomanyoro asinchira ekobwatia Omwaziri w'ekinguru ky'omuliro omoske Opio Wandai otebire nakikobwatisya omurai wensi asogokerania chira che namunaso kogendera koika chinguru ky'omuliro ase chinsemo au nabuna kero mu Kenya nabwate aki yigotwara omuliro. Mimi kazi yangu pamoja na wizara yangu ni kuhakikisha ya kwamba tumesaidia Mheshimiwa Rais kutimiza ahadi zake kwenu, hasa kwa mambo ya maendeleo ya stima. Na tumesema ya kwamba kama serikali ya kwamba mambo ya stima haiwezi chukuliwa kama starehe. Ukwana sensemo ya irianyi na chimo echo chigotoka ase bunge ya Kitutu Chache North imiye county ya Kisii asomorobolio bokogendereria obogekiobo na oikerenwa na barai ao ni boigo agendera gotogia omokia bumurai bwense kimagendero. As things stand, it will be very difficult for people who have got no agenda to form a movement that can defeat Mheshimiwa Ruto. And I am happy that Mheshimiwa Ruto has embraced national unity, has inculcated a sense of national unity by bringing all communities together. I am very happy. I'm very happy that for the first time, hii nchi iko na umoja kamili in terms of inclusivity.
Asense mwende omoriki obutambe ase wizara iyo segeta abamenye kobotukembwa oyobogeki westima mamincha nerichiko nase chinga kecho abarai bagokere getambo kerekyo. Ukiweka sima hivi wewe weka mita yako uachane na connection mbaya. Kwa maana tukiweka illegal connection, hii transformer tumeweka kama ni ya 50 kVA, tukiongeza watu ikuwe mbaya, iongezeke iende load ya 60 ama 70. Hiyo transformer ikichapa sasa si umeumia wewe. Amacha ina igule ngoikiande ripoti so mheshimiwa governor ntubwate mashini erie egosegesa amache abantu banywa amache abangera batimuke ere byago sere bubi. Na leo nimeleta viongozi wa kutosha ili wajue ya kwamba hata hapa ni Kenya na watu wa Iriani pia wanahitaji stima, barabara na maji kama wale wengine. Hiyo ni sawa si sawa? Mama ataangalia kutoka kwa dirisha, ataona ni nani ameingia kwa boma. Si ndio wakina mama? Hata saa zingine mzee akificha mama kwa nyumba, mama mwingine akitoroka, si mtamuona? Hiyo si ni boma mnalinda? Mimi kwa uhakika wamama wanataka vitu tatu. Wamama utaka amani, stima na maji. Tuheshimiane, sisi ndio tuko kwa ofisi mpaka mwaka wa 2027. Na tukifanya vile tunaendelea kufanya, tukikuja hapa hata wale wanataka kututoa watatoa jasho na wataenda kukaa, sisi tutaendelea kukaa. Magega haya y'omwaziri iga nigikirina asensemo yagonga na kwagenderia no muruburiyo ase bunge ya Bomachoge chache ni chinsa cha magoroba ukorera ase bunge ya South Mogirango ase kinyiro kia emonya na kiria gya kababe asoko ene kibuna bamenyi bagokere stime iga nkurubodere getaseni kya getembe litrene ngoruko Daniel Untiri. Mwancho murigereria okuburia akori engendete gutwara guchasore nkoringa ngayo mujumbo wa gutuka ase chinga kibune chiga ebunge yago narari agendete gwikirani waroro ngayo mugavana go are ase ebirebiga ikagera ikero kurigereria chi constituency nchiraroro gose chibunge nchirarora ase county ya Kisii na boigeri ya Nyamira bono chabiri chigwikirania amagendero naro chepara gete kubekwa Cabros chivicha gete charenge utara omutandao ime ya South Mugirango koma konyoranga abange gose mwanya getinge mbaroro bakweburenga andake intwe ama mochoto akorete no kubeka omujumbe gete abisi timetinga ase ekero kurigereria omujumbe wonga yale ase ebirobune ebiga ekero chabande bagochengera estima omwaziro ikire banyare ko origereria buna kero monto gosekere nyomba ekwenyorera estima se chinsema itio chia Irianyi yatokanga ekenyoro kyaino mubwate omo watu mo MCA kero kendo utarikorana no mujumbe na boigo mubwate omo governor lakini murege sunteme para teringe yani kenenge omubwate kia kurase oburai gose kurase serikali ya makia yaiga ino mureke nyoro epara naigo epara getego kwano heganga nige korokana mune para ya 1960 Veti mwaka au 1960 na kiche para chia renge kororokana igonyo gukuru ase kenyoro keri kero kendo kurigereria para korange pare na benge ye myake eri ya bantu abakoro lakini bono iga etofauti ko baro ne ringa chipara cha bono iga ngo tuchire moni kiagera abantu bamente kanire na boigo abantu ngokora bara obosombi sana lakini bono umachandora rombo nene chipare icho kwanyara ntiri gweteka bado noore kwa hiyo seneti silingi 200 kwagenda gwatereria tari omo MCA gwatereria tari omo jumbe gwatereria tari omo governor wo gukwirana nyumba kwi mukibikoro tokuboko kwagenda nyumba igesunde no nyama butaita yatai amafuta yo akine tena nyeri igori igo rengereria buya aya sobo chorio bonene bore bosio nyarako watonye kubwate kibande kyao kubwate kura yao kusubo kubwate kura nyarako kanyagwa kachisabu chao kurubona tubwate bade myake bere nchiraki oragania nsi ya Kenya usikenyoru kia ona kiora chikora kugani keroro kanasa matukari bosio bara imba gwikirania magendero arengaine ase chinsemo chonsi lakini bintu mbiroro biri ebitangani gento buna bono epara
rinde ko yake ako yaba bo pitiga abantu babekero umoro mwepare gweteka ebe gweteka onye nestima onya etu gutwara estima bugo ene kirende nonye no mwana wa sago so mestima neraro gwetera ogochora abarai bare abaya kuri nasiri tukerigari ejuma ngochiko sanga amono otatigarende kuburi kwanda gotigarete nga nkai umugavono gago tukase ritkumune rigari arero amatukubuna iga ekiroro cheme basukano yeche para yanyare ko bage gukorekana se chinsemo no muri county ya Nyamira abantu mbare basirire amage mabo kubatakana neche para chimbe kiro kende chitape kireche bam amangana chipara chire chimbe mbaroro bakuyurirwa neche pigipigi eritukase rinde kurase chinsemo chinyinge sana komenye kwebole umudumbo ngayari abandoro bagendete wake koko mbaroro batene ne ground iri tukaserinde bagendete gwikirania amagendero yatoko yogo tomanyite no nyasari ngwanya komora nonye ekeni ikero kende agakorokana ari morio ka usina ndembache batake koroka mono mete buna guchaka next year abara ivonsi ngo bamanyore ase echisura se boniga bategerete enibo bakolige irinde bagocha bakoe nainde oyo gusiringi emie yamo oyo 200 nando chikubarora mabera ase obochori obonene bori bosio ebori ribori ebe erio nekirongo gotiga onyare kogendera gotigara eme Gatembe TV ikegera meroberi menge enere ere bosio irachiko gochera masemo kurwa chinsemo ime iyo rogongo orwakusia seri tukerigari juma bari abakwariganie sabato happy Sabbath preparation and day aseri tukerigari juma bari babangete kuikirana asemega ebe ya matanga ebe yechishere kusia magendero neno munyara gutwara chingaki ichinyororo igakiro chake weekend yao ichake asinchira ere eyo mongso kegima otari gotiga agoso otari gotigara magega ana muno okubwatia emirobere ya Gatembe TV enyorere Gatembe digital app asesimi yao yakoboko erinde onyare kubwatia mirimo yonsi kurwase megende yonsi na boko kogendeshere kwanyoranga no bwate nkobore updated usengonyorore onsi ali akorekana ase esimi yao yakoboko chinsemo cha YouTube nyara go subscribe wacha se YouTube channel ya Gatembe TV na boko nyara go kuneke ngarekeri erinda eno toka korano sineba koreka nisa kokoroke kokoletere notification yo umorobere uri wanjite abakonyora gukobeka kwanyara kumanyekia gara nonye ne merobere ne yekanisa emeyega ebe ya matanga ebe ya mangana mayabuna wateka gose ebe ensemo ikyonga onsi naboko enyora yonse naboko enyora ime ya Gatembe TV Facebook nyara go follow na boyo ko like page ya Gatembe TV korenda sabono nongo korera abo munyare utwara weekend ere na masisine kegima chengoro ko Matilda weyo kurase studio ya Kevin Kevin Ongeri na boyko kwakupoterana na Jasper asevono bye bye. Edwani yabugire ayo mworo karugetanda Edwani yabugire ayo mworo karugetanda bana mbale njara ayo mworo karugetanda bana mbale njara uzito somya bamura baje kuya mandegere uzito somya bamura baje kuya mandegere